Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Alhamdulillah, ala alihi wa malah amma ba'du. Ibu anggota PKH sedaya nggih Desa Modong bahagia. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah, tambah suwe, tambah sehat, tambah ilmu berkat berkah PKH nggih. Alhamdulillah. Pertemuan kita kali ini menyambung pertemuan yang dulu terkait pencegahan dan penanganan stunting. Berat nggih stunting? Stunting itu kondisi pertumbuhan anak yang tidak. Ini perlu kita ingatkan lagi. Jadi pembahasan kita terkait ibu hamil hari ini ya, tidak stunting, no stunting. Oke. Jadi pertama, mendukung ibu hamil untuk mengonsumsi makanan sehat dan bergizi. Itu yang paling penting. Jadi hamil dimanapun kalau makanannya tidak bergizi, maka resikonya kepada janin. Jadi ini nanti kita semua suami harus berperan, peran suami dan anggota keluarga untuk mendukung ibu hamil mengonsumsi makanan yang sehat dan bergizi. Pertama, yang bisa dilakukan adalah makan bersama dengan ibu hamil dan anggota keluarga dengan suasana yang menyenangkan. Ketika makan bersama ibu hamil, kita ajak suasananya menyenangkan. Oke, jangan yang menakutkan, jangan dimarahi, jangan dibentak. Ayo bu makan, makan tak? Nah itu enggak boleh ya. Makan. Saatnya makan, ayo kita makan. Mau pilih yang mana? Jadi suasananya betul-betul menyenangkan bagi ibu hamil ya. Tolong yang serius ya. Yang kedua, memperhatikan kebutuhan makanan bergizi seimbang untuk ibu hamil. Tahu makanan yang seimbang? Apa itu? Ya tadi sudah saya jelaskan. Oh iya. Imbang-imbang ya. Ya, jadi gizinya seimbang. Jadi tidak makan vitamin terus atau karbohidrat terus, jadi memang ada segala karbohidrat, ada vitamin, nabati dan seterusnya secara seimbang lengkap. Kemudian menyediakan air hangat dan mengusap punggung ketika ibu hamil mulai merasa mual-mual dan muntah. Ini sering terjadi ketika hamil, tiba-tiba ibu itu hamil merasa ibaratnya menjadi ratu kita dalam rumah tangga. Kita jadikan beliau ini permaisuri kita jaga kesehatannya, kita rawat semua, termasuk kegiatannya kita kurangi sehingga dia merasa ringan dan nyaman di rumah itu. Dan ini akan berakibat janin akan tumbuh dengan sehat, lahir dengan normal dan tidak stunting. Kemudian jika terjadi masalah pada kehamilan, langsung suami perlu segera mengantarkan ibu ke layanan kesehatan darurat. Suami siapa? Suami siap antar jaga. Apa siaga Bu Rudi? Siap antar jaga. Pinter. Naik kelas nanti ya, naik kelas duluan. Terima kasih. Selanjutnya, yang ketiga poinnya adalah mendukung kesehatan mental ibu hamil. Seperti kita ketahui bersama bahwa ibu hamil ini banyak beban. Yang tadinya bisa jalan bebas, lari bebas, karena hamil maka semuanya serba terbatas. Mau tidur tengkurap aja dia susah. Bisa. Nah, itu sudah jadi beban sendiri. Karena itu keluarga yang lain, suami, anak, orang tua yang ada di situ maka tugasnya untuk meringankan beban-beban itu sehingga ibu hamil tidak memikul beban sendiri sehingga kesehatan mentalnya bisa terganggu. Untuk itu peran suami dan semua keluarga adalah memberikan perhatian agar ibu hamil tetap merasa aman dan nyaman. Bukan nyamuk ya. Menenangkan dan memberikan informasi yang tepat saat ibu hamil merasa sedih. Nah, tugas kita untuk menghibur, tugas kita untuk menghilangkan rasa sedihnya
sehingga ibu hamil tidak terbebani mentalnya. Kemudian mendengarkan dan berempati kepada keluhan ibu hamil yang sedang dirasakan. Biasanya ibu hamil itu memang banyak keluhan, banyak rasa resah yang disampaikan, rasa pegal, rasa begah, rasa males. Itu kita wajib mendengarkan dan jangan sekali-sekali kita mencaci maki, membentak, kemudian apalagi kita membuli, karena kasihan ini posisinya ibu hamil. Suami dan anggota keluarga inti sedang membelai perut ibu hamil. Suami dibelai-belai perutnya sehingga akan memberikan rasa yang nyaman. Juga kita berikan kata-kata yang positif dan motivasi